kilo, pulangnya ketemu Marcel, pakai bedak 1 kilo, itu model atau ondel-ondel? Dingin-dingin pakai jaket, sambil duduk makan cemilan, jangan heran, jangan kaget, namanya juga cabe-cabean. Suara gue mirip Mary Busro, yang indah dan menggelegar, saya heran dengan kids zaman now, modern mandir sibuk cari pacar. Badan Igun sangat bohai, sukanya ngerujak, buah dondong. Namanya juga orang alay, tapi gue enggak dong. Jalan ke taman, taunya kesasar di makam. Wah, itu sih yang ayu dan rupawan. Mengapa mukamu sangatlah hitam? Sungguh menyeramkan kesasar di makam. Hantunya pada berterbangan. Walaupun mukaku sangatlah hitam, namun hatiku selalu beriman. Hewan kecil namanya Yuyu, kalau besar enak dimakan. Walau rupamu cantik dan ayu, tapi suaramu seperti kaleng rombengan. Kepiting besar enak dimakan bersama pisang. Memang suaraku seperti kaleng rombengan, tapi otakku selalu berkembang. Bunga yang berduri, memikat kupu-kupu dan kumbang. Wajah hitam, wajahnya merah. Sangat hitam seperti pantat ganjar. Di kamar ada seragam, di dapur ada dandang. Meskipun aku hitam, tetapi banyak yang sayang. Masuk. Jalan ke kota, jangan lupa membeli makanan. Wajah cantik, wajahnya Mita. Kalau dilihat dari sedotan. Ada mangga di makanan. Mangga harum, mana rasanya? Hai Mary, jangan suka menghina. Menghina itu tiada gunanya. Di dalam lemari ada curut. Curut dimasukkan ke dalam peti. Mengapakah kamu selalu cemberut? Apakah kamu sedang sakit hati? Pergi mancing ke Bengawan, mancing bakai sebuah ranting. Aku selalu teringat mantan jika aku melihat seekor anjing. Jalan-jalan ke Kota Solo, jangan lupa membeli dukung. Kenapa kamu selalu jomblo? Apakah kamu tidak laku? Pulang dari Solo membeli duku, sebelum dimakan harus diolah. Bukan karena aku tidak laku, tapi aku masih ingin sampai sekolah. Tang, berjalan-jalan di tengah hutan. Kamu memang orangnya ganteng. Gantengnya mirip orang hutan. Makan buah orang hutan. Tidak lupa makan coklat. Aku memang orang hutan. Tapi tidak tinggalkan sholat. Balap motor di pinggir latar. Balap motor balap jokinya Denny. Olik memang orangnya pintar, tapi Olik jarang mandi. Ayah saya bernama Pak Mugi. Dia suka menyemprot parfum. Memang saya jarang mandi, tapi tubuh saya sangat harum. Duduk makan serikaya, di dekat sofa. Enggi, aku mau tanya, hewan apa yang kakinya tiga? Masuk, Pak Coba. Jangan lupa pintu itu, jangan lupa pula piala pancing. Aku tahu hewan itu. Itu anjing lagi kencing. Lagi cantik makan buah delima sama makan buah kedondong. Rani cantik, banyak yang punya. Lagi gila, padanya segentong. Jalan-jalan ke Kota Solo, jangan lupa beli buah mangga. Baru tahu loh, emang iya.